4123 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa li muallimina wa li murabbi ruhina wa liman ajazana wa li mursyidina wa li ulamaina wa li muassis wal masyayikh nahdlatul ulama ajma'in wa li awliya tis'ati wa li songo ajma'in, khususan ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, wa khususan ila ruhi musannif muallif kitab Safinatun Najah Syekh Samir bin Sulaim Al-Hadrami rahimahullah, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad tabu ireng Jombang ajma'in, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Darul Ulum Rejoso Peterongan Jombang ajma'in, wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum radhiyallahu anhum, thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa ila arwahi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwan, khususan ila arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah wa rahmatullahi alaihim wa bi barakati majelis ilmi. Mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rizkine, selamat dunya akhirat, lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi wa ridallah. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Engkang kula hormati
Bapak Ketua RT 2 RW 3 ingkang kula hormati Bapak Ketua Takmir Mushola Ar-Rahmah, ingkang kula hormati para bapak ibu jamaah pengajar rutin kitab Safinatun Najah. Mugi-mugi khususipun ingkang hadir fi hadzal majelis dan umumnya yang mendengarkan atau mengikuti via online mendapatkan barokah, manfaat, maslahah, wa nikmatah, wassalamah, wassafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala lan diniati ngenteni salat isya berjamaah. Para bapak ibu ingkang kula hormati, melanjutkan masih tentang bab syarat wudu halaman 4. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki fasal syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku asyaratun 10. Nomor 1 sampai nomor sekawan sampun nggih. Nomor gangsal wa alla yakuna lan arep ora ana alal utwi ing atase anggota wudu apa ma yughayyiru barang kan ngerubah almaa ing banyu. Nomor 6 wal ilmu lan weruh bifardiyatihi kelawan kefarduan wudu. Nomor 7 wa alla ya'taqidalan arab orang ngiktikotake fardhon ing fardu siji min furudihi saking pira-pira fardhu wudu sunnatan ing sunnah. Nomor 8 wal ma'ut tahuru lan banyu kang nyucikaken. Nomor 9 wa dukhulul waqti lan manjinge waktu salat. Nomor 10 wal muwalatu lan nuli-nuli berkesinambungan lidaimil hadasi keduwe wong sing langgeng hadase. Para hadirin hadirin kang kula mulyakaken, niki syarat wudu yang nomor 6 adalah tidak ada yang melekat pada anggota wudu yang dapat merubah sifat air. Contoh ngeten, panjenengan wudu khususipun nggih kurang dari 2 kolah nggih atau ten jeding niku sampean ana tinta, ana minyak, dan ketika dilebokno banyu niku berubah. Nggih, berubah. Jadi berubah sifatnya, bisa berubah warnanya, bisa berubah rasanya, juga berubah napa? Baunya. Ya niki mengandung perubahan air. Kemudian nomor 6 wal ilmu bi fardiyatihi dan mengetahui tentang kefarduan wudu. Jadi kalau misalnya wudu itu menjadi ibadah wajib, menjadi syarat sahnya sholat, berarti wajib dilakukan. Kalau misalnya itu berhukum fardu atau wajib, maka kula panjenengan kedah ngerti ilmune. Ya, niki sing perlu digarisbawahi. Kenapa wudu niku perlu diketahui ilmunya, perlu diketahui cara-caranya. Nah, ini karena wudu itu menjadi fardu ketika kita akan sholat, menjadi syarat sahnya sholat. Kalau wudu kita nggak sempurna, wudu kita kurang, meninggalkan salah satu rukun atau syarat, maka wudu kita nggak sah. Maka ibadah yang disyarati yaitu sholat juga tidak sah. Ini pentingnya, Pak. Apa yang kita ketahui dari fardu wudu, rukun kudu semerep, endi sing rukun, endi sing sunnah, endi sing batalno wudu, ini kedah disemerepi sakjane.
Sebab niki ilmu syariat. Ilmu syariat. Lek wong kepengin khusyuk nyun sewu, kepengin khusyuk ibadahi, terutama ibadah fardu, kedah ngerti syariate. Niku pun tingkatan harus dilalui. Lek ana wong ngaku, misale ngaku makrifat, ngaku hakikat, ngaku dhuwur tingkatane, tetapi bab wudu mawon gak ngerti syariate, maka dipertanyakan keakuannya. Lho sing ngomong ngeten senes kula, sing ngomong ngeten sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan Imam Al-Ghazali. Kedah ngerti syariat niku syarat mutlak bagi hamba Allah ketika menjalankan ibadah wajib sakjane. Lah kula takon panjenengan sedaya, sakmene katae niku sing semerep rukun wudu angkat tangan. Pasti kauna siji loro lah sing ngerti. Lah padahal syarat wudu temriki adalah wal ilmu fardiyatihi, ngerti kefarduannya. Niki kedah ngerti kefarduannya. Kalau wudu wajib, ada wudu yang digunakan syarat sah ibadah wajib, ana wudu yang digunakan hukumnya sunnah untuk amal sunnah. Wudu yang wajib itu untuk 3 ibadah nggih. Siji panjenengan kate salat, nomor loro panjenengan kate njemok mushaf Al-Qur'an lan maca Qur'an, nomor 3 panjenengan tawaf di Baitullah. 3 ibadah niki wajib ya, wudu harus sah. Lalek sunnah wudu sunnah niku selain 3 niku panjenengan kate napa senau, panjenengan kate turu, panjenengan kate lunga, panjenengan kate napa mawon, kate napa sifate amal-amal sunnah, masuk masjid dan sebagainya, itu amalan sunnah. Ya, itu kedah semerep ya. Terus Imam Ghazali yajibu anta'rifa wa tafahama. Setiap ibadah wajib secara syariat kedah diketahui dan difahami bagaimana ilmunya, bagaimana tata caranya. Ya, ini Pak. Sebab sakniki niku bagaimana kita zaman ngeten niki, nggih. Zaman ngeten niki pun didhawuhna Kanjeng Nabi. Meneh-meneh ana zaman akeh wong ahli ibadah tapi gak ngerti ilmune. Meneh-meneh akeh wong ahli ibadah tapi gak ikhlas. Niku pun diprediksi kali Kanjeng Nabi. Nah, berarti siji sampean di kewajiban ngerti rukun-rukunnya wudu. Wonten pinten mazhab Syafi'i? Wonten 6. Wis mari niku dibahas. Napa-napa niat, terus membasuh muka, membasuh tangan, mengusap kepala, membasuh kaki, kemudian tertib. Iku 6 rukun dari wudu mazhab Syafi'i. Lah sampean melok mazhab Hanafi mek 4, nggih. Lah lek melok mazhab Maliki 7. Lah macam-macam, nggih. Lah itu harus kalau telinga niku sunnah. Telinga sunnah niku. Pun para hadirin rahimakumullah. Jadi kita harus paham itu sekali lagi, nggih. Di dalam kitab Tarkib, kitab Takrib Imam Abu Suja Al-Isfahani As-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1197 Masehi di Masjid Nabawi pojok nggih. Kanjeng Nabi sahabat pojok dhewe sebelah Babu Jibril niku ana makam beliau. Beliau mengatakan setiap orang kudu ngerti ilmune fardu ibadah, ngerti ilmune wudu, ngerti ilmune salat, ngerti ilmune normal sing wajib tawaf, kedah disemerepi, ngerti ilmune mandi besar.
Ya, supaya kita selamat, Pak. Nggih. Dengan ilmu kita selamat. Ya. Para hadirin rahimakumullah, ya. Bagaimana sholat kita sah? Nggih, kedah wudunya juga sah. Latan kitab Tambihul Ghafilin bi ahadithi sayyidil anbiya wal mursalin, karangannya Al-Imam Abu Lais As-Samarqandi Al-Hanafi Al-Maturidi rahimahullah, sing wafat tahun 938 Masehi di Samarkand, Uzbekistan. Beliau dawuh, syarate amal ibadah diterima Gusti Allah iku papat. Kula baleni, syarate amal ibadah supados diterima Gusti Allah syarate papat. Siji adalah duweni ilmu, loh. Memiliki ilmu. Nomor loro napa? Niat sing bener. Niat niku penting, Pak. Pondasi ibadah niku niat. Nomor 3 napa? Sabar dalam melakukan prosesnya, sabar dalam melakukannya. Sakniki niku kathah tiyang boten sabar ngelakoni ketaatan. Padahal Bu nyun sewu, sabar wonten 3. Sabar boten nglampahi maksiat, sabar dalam ketaatan, dan sabar atas musibah. Yang paling besar pahalanya menurut Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku napa? Sabar di dalam ketaatan. Niku wangel kita. Saya setuju. Coba panjenengan maksiat, Pak, gampang maksiat niku. Lah musibah kata sing sabar, kata sing kuat. Tapi sedikit orang yang sabar di dalam ketaatan dumateng Gusti Allah. Jadi sabar dalam prosesnya. Kun saburan fi hadhil amaliyah, kata Abu Lais As-Samarqandi. Jadikan kesabaran di dalam beramaliyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, ikhlas. Jadi syarat niki kedah ikhlas dumateng Gusti Allah. Tidak hanya ikhlas, ditambah kali ulama lain, ibadah niku kedah ikhlas dan juga tulus. Jadi ono keikhlasan, ono ketulusan. Napa bedane? Lek ikhlas niku vertikal, terkait dengan Gusti Allah. Ibadah kita, wudhu kita, sholat kita, amal kita, puasa kita, umroh kita, haji kita, zakat kita, semua diberikan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan ketulusan itu terkait horizontal. Apa? Tidak mencari nama atau pujian dari manusia. Niku tulus dan ikhlas. Tulus ikhlas niki para hadirin niku kedah dimediasi yang namanya amal pengorbanan. Sebab ikhlas kali tulus niku mboten saged dilampahi lek gak sabar dan juga berkorban. Niki termasuk 4 syarat dari diterimanya amal kita. Niki meneng niki semerep apa mboten niki? Jelas apa belas niki, Bu? Jelas nggih. Alhamdulillah. Pun para hadirin rahimakumullah, nomor 8 wa alla ya'taqida fardhan min furudihi sunnatan. Tidak menganggap satu fardu wudu itu sebagai sunnah. Contoh panjenengan lek basuh muka niki rukun nggih, niki fardu, sampean meyakini dalam hati sampeyan ini sunnah, maka batal wudu panjenengan. Salah satu fungsi niat niku terus napa Ibnu Hajar Al-Haytami agar
amaliyah kita jauh dari sakwang sangka atau was-was. Niku kedah tidak boleh meyakini wudu untuk sholat itu sunnah. Salah satu fardu wudu pun kita anggap sunnah niku batal. Niat fardu wajah, tangan, kepala, kaki, tertib niku fardu, kecuali telinga niki sunnah. Kedah diyakini niku suatu fardu, makanya harus tahu mana rukun-rukunnya wudu, mana sunnah-sunnahnya wudu. Imam Hambali pernah ditanya kali muridé, terus pundi sing dianggep sempurnane amal? Imam Hambali dawuh jawab, sampeyan melakukan kewajiban dumateng Gusti Allah plus sunnah-sunnahnya dilampahi, niku kesempurnaan ibadah. Niki sunnah, Bu, ana rahasia ngeten. Ibadah wajib yang kita lakukan tidak akan pernah menaikkan derajat kita, hanya butuh nopo kewajiban gugur, pahala betul gugur derajat. Tetapi yang mendekatkan diri kita dumateng Gusti Allah itu adalah amal-amal sunnah kita. Sedekah termasuk, zikir, maca Quran, sholawat, niku termasuk amal-amal sunnah. Kerja bakti panjenengan niku lho lek diniati amal soleh dadi ibadah berpahala, amal sunnah. Nggih. Bu, panjenengan masak mendina niku lho diniati ta? Bu, masak diniati. Niat sholat. Niat bismillah ya Allah, niat ingsun masak goreng nopo niki napa nyuwun ridho panjenengan ya Allah kangge anak bojo kula, mugi-mugi ngoten diniati supaya wonten keberkahan. Nggih niku kedah semerep ilmu-ilmu rukun, ilmu-ilmu sunnah. Nomor 8, wal ma'u tahuru, lan air yang mensucikan. At-tahur itu yang bisa mensucikan dan digunakan untuk bersuci baik wudu maupun mandi besar. Kedah air at-tahur yang mensucikan. Kalau dalam fikih at-tahur niku air mutlak. Air mutlak niki wonten dua sumber, mudun teko langit, metu teko bumi. Niku air mutlak. Contoh napa? Air udan, air sungai, air laut, napa? Air sumur, mata air salju, kemudian air embun. Niki pituh niki air mutlak dan boleh dipakai untuk bersuci. Boleh dipakai niku air mutlak at-tahur. Wajib sampean gawe banyu sing suci dan mensucikan. Banyu kali keruh napa keruh niku? Apa jenenge? Coklat pliket. Nah, itu kan warna tanah liatnya. Kalau itu mengalir tidak apa-apa dipakai untuk wudu. Kados wingi ana pertanyaan, Pak, bagaimana ketika kita wudu di dalam air nyelem terus wudu napa blung terus mari ngoten ta? Mboten. Dimanapun kita berada, baik di depan jeding, di depan keran, di dalam air atau nyelam di lautan, tetap kita wudu dengan gerakan-gerakan wudu. Nang jero laut biar nyelam tetap 3 kali tetap sami, walaupun di dalam air. Gak kemudian belum kabeh kena kabeh sah mboten. Mboten sah. Niku sampai mboten wudu, niku nyelem. Tidak sah sebab tidak melakukan gerakan wudu. Niki.
Niki berhadir rahimakumullah ya. Lah untuk penggunaan air yang suci itu pun diatur para ulama. Wonten 5 hukum, Pak. Kula panjenengan menggunakan air yang suci itu ada 5 hukum. Siji napa? Wajib. Kalau kita mau sholat, maka wajib kita memakai air suci dan mensucikan. Wajib. Nomor kali haram. Lho kok iso haram? Ngeten. Sampeyan memakai air itu bukan milik sendiri, tetapi memakai milik orang lain tanpa izin. Itu namanya haram. Sami kali panjenengan ketika sembahyang gosok gawe kelambine wong liya gak kondo terus gawe salat, maka juga haram. Tetapi para ulama beda pendapat nggih, beda pendapat. Sebab niku dianggap curian. Ana banyu ya sampai langsung gawe padahal teke wong niku. Ya, maka dianggap mencuri, hukumnya haram. Nah, bagaimana status wudunya? Apakah sah atau tidak sah? Jumhur ulama, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, jumhur ulama, walaupun airnya berasal dari tindakan yang haram, tetapi wudunya sah. Wudunya sah, tetapi dia berdosa besar. Niki jumhur ulama. Sedangkan menurut mazhab Hambali, ya, niki Hambali ya, niku hasil curian air tetap haram, berdosa, wudunya tidak sah. Loh, hati-hati Pak, nggih banyune wong, banyune tangga. Kedah ngomong, yuk tak gawe wudu yuk, ngoten. Nggih, kedah ngomong. Kuwatir napa? Timbul tidak ikhlas milik orang lain. Yo lek gak ikhlas tok. Lek ndonga elek, ayo. Iki banyu sapa sing gawe tak dongakno. Wah, gak karo-karo. Sampai wis haram oleh donga elek. Ya Allah. Nggih. Makanya dihindari, nggih dihindari. Yang ketiga, tidak boleh menggunakan air yang membahayakan. Contoh nopo? Sampeyan nggih banyu dari dokter ngeten. Bu, ibu penyakitnya parah. Jangan pakai air nggih. Sudah. Itu berarti perintah. Lek sampean nggih banyu, nggih wudu, kena air, maka tambah parah penyakitnya, mengancam jiwa. Maka sampean tayamum. Atau contoh yang lain, ono banyu tapi terkontaminasi dengan limbah beracun. Nggak boleh pakai itu karena limbah beracun atau mengandung bahaya. Nggak sah nanti wudunya itu, ya. Atau yang ketiga sunnah niki nopo? Sunnah niki sampeyan masih tetep duwe wudu, enggak batal, enggak hadas, wudu malih. Namanya tajak didul wudu, memperbarui wudu. Niku sunnah. Ya, iku sunnah. Tapi para ulama beda pendapat. Wis akhirnya ditengahi kali Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Sing wudu nganyari wudu ya sunnah, sing cek di wudu gak wudu ya sunnah. Sebab Nabi karo-karone nglakoni, Pak. Nabi pernah memperbarui wudu, nganyari wudu, Nabi juga pernah tidak wudu kembali. Maka disimpulkan ya wudu maneh belum hadas sunnah, tidak wudu juga sunnah, tetapi para ulama cenderung lebih sunnah, yaitu memperbarui wudu. Nggih, niku. Hati-hati tentang banyu niki, nggih. Yang keempat mubah. Contoh mubah napa? Panjenengan wudu nggawe air minum aqua. Aqua ya. Wudu ndamel merek klub.
Iki kono banyu liya ta. Boleh, apakah boleh? Boleh. Karena air dalam kemasan itu ada pertanyaan loh. Itu kan hasil penyulingan, penjernihan dan dengan zat kimia tertentu. Apakah boleh pakai wudu? Boleh. Sebab penyulingan, penjernihan itu tidak merubah sifat air mutlaknya. Tetap banyu ya. Apalagi diminum halal, boleh dipakai untuk wudu ya. Tetapi para hadirin, nah ini ki tetapi ya. Lek sampean misale ya duwe banyu, gak usah gawe air minum kemelipen. Jeding akeh, sumur akeh, PDAM akeh. Lah kok gawe banyu aqua, banyu klub Fit Clio, iku melipat bisa makruh niku. Sebab nopo? Air itu dipakai untuk minum, sedangkan air lain masih ada. Ya. Fikih niku tipis Pak, hukum ini niku sangat tipis. Makanya perlu tahu hukum-hukum tentang fikih dan perbandingan pendapat. Ya. Para hadirin rahimakumullah. Nah, misalnya panjenengan ke ono banyu, terus tuku merek Aqua, tuku isi ulang kan nggih penyulingan nggih sami nggih ya. Bagaimana hukumnya dipakai wudu dan mandi besar? Boleh, sah, karena termasuk air mutlak. Tetapi perlu diketahui para hadirin rahimakumullah, di dalam kitab Al-Hawil Kabir karangannya Imam Al-Mawardi Asy-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1058 Masehi di Baghdad, beliau mengatakan orang yang beli air untuk bersuci ada dua kondisi. Duh, ulama ngatur-ngatur supados nopo kita selamat, hati-hati. Bukannya bid'ah Pak, nata hukum kanggo umat supaya hati-hati, supaya selamat dalane menuju Gusti Allah ditata kali para ulama. Beliau mengatakan ada dua kondisi ketika kita tidak ada air, kemudian beli air kemasan untuk wudu. Siji, sampean duwe cukup. Nomor loro, regane relevan, biasa nggih, standar ya. Kemudian sampeyan tidak khawatir, ghairu khaifin, tidak takut, tidak khawatir air minum tadi sampean buat wudu tapi sampean tidak kehausan, tidak kelaparan, artinya stok air, ndak apa-apa. Kondisi kedua, lek ono banyu belas, sampean duwe banyu sak galon tok nang omah, terus gawe wudu sampeyan, kira-kira sampean ngombe apa engko? Entek banyune. Lah niki menurut Imam Al-Mawardi kondisi yang kedua ini tidak boleh, wajib apa? Menghidupkan jiwa kita. Minum adalah menghidupkan nyawa. Makanya dikatakan lek ono banyu cukup gawe ngombe, walaupun cukup buat wudu, diutamakan menyambung hidup air untuk minum. Nah, oleh kondisi demikian maka beliau mengatakan dianjurkan untuk tayamum. Paham nggih? Mosok iki ibadah lillahi ta'ala, uduk gawe banyu sak galon, engkok sore bingung ngombe apa iki. Akhirnya sampean mati gak iso ibadah malih. Ngoten, Pak. Jadi nyambung nyawa, nguripi urip itu maqasidus syariah, tujuan dari adanya agama. Tidak boleh kemudian penting lillahi ta'ala, sepenting mboten, semua ada aturannya. Makanya ono mazhab dalan, zahaba, jalan menuju keselamatan. Kita nggak mampu menelaah Quran sendiri, kita nggak mampu menelaah hadis ijen, nggak hafal Quran, nggak hafal hadis,
ya tadi saja nggak apa rukun lu. Makanya mazhab ini ngerti. Imam Hanafi, Maliki, Hambali, Imam Syafi'i, Imam Al-Thawri, Imam Al-Laisi, Imam Al-Auza'i, Imam Al-Zahiri dan sebagainya. 12 mazhab sepakat bahwa umat harus mengetahui jalan menuju Allah Subhanahu wa taala dan dibimbinglah kurikulum oleh para ulama. Iki loh carane sesuai Quran hadis, iki carane sesuai Quran hadis. Ngoten, Pak. Niku jenenge mazhab. Maka boleh sampai taklid ikut ulama carane wudu meskipun panjenengan gak ngerti rukune, gak ngerti hukume. Lho kejawab. Umpama gak ono mazhab nggih, kabeh harus ngerti ilmunya wudu. Ini perintah Nabi Muhammad SAW 100% batal kabeh. Ayo. Taruhan niku. Ya taruhan. Kudu ngerti dalile. Bu, tak takoni, Bu. Sampai dalil takbir Allahu Akbar ro dalile. Niat ro dalile. Maca iftitah ro dalile. Maca Fatihah dalam salat ro dalile. Rukuk sujud salam ro dalile belas gak ngerti. Yakin gak ngerti. Lek ana wong ngomong ngeten yen sewu nggih, kita harus kembali Quran hadis dan agama Islam agama dalil batal kabeh semayang ibu. Sampeyan kudu dalil. Ini pembodohan umat. Makanya dibuat mazhab, dibuat tarekoh, dibuat jalan fikih, ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu tafsir, balaghah dan sebagainya. Itu diciptakan para ulama agar kita memahami Quran dan hadis. Paham, Bu? Ana dalane. Nggih, ana dalane. Pun para hadirin rahimakumullah. Ya. Yang ketiga, lek banyune ono tapi titik kayak cewek cukup. Oke. Sampai gak cewek, gawe mari ngoyo cewek, mari ngesin cewek. Nah, kalau kondisi seperti itu, maka sampai yang mengutamakan cewek. Lah, kalau gak cukup tayamum. Paham nggih? Tayamum. Ini enaknya ada tayamum. Coba lek gono tayamum. Ini perintah Gusti Allah teng Quran. Wah, angel. Nah indra sakake banyu. Nek nang kono terus pundi, Pak? Wah, angel. Nggih. Para hadirin rahimakumullah. Terus pundi PDAM? Piye ning takon kaporit PDAM ambu kaporit. Apakah boleh ketika air PDAM ambu kaporit dipakai wudu? Kita kembali ke definisi apa itu kaporit. Oh, suatu zat yang berbentuk bubuk putih kemudian ditenggelamkan ke air. Untuk apa fungsinya? Menjernihkan air, membasmi kuman bakteri di dalamnya. Oh, berarti tidak merusak sifat air. Berarti PDAM yang banyu bau kaporit itu boleh dipakai wudu dan sah sebab tidak merusak sifatnya air. Bau dari kaporit adalah halal kata para ulama kontemporer. Bahkan Imam Syafi'i dawuh ngeten dalam Al-Nggih, wa idza waqa'a fil ma'i syai'un halalun fa ghayyara lahu rihan aw ta'man wa lam yakunil ma'u mustahlakan fihi fala ba'sa ayyatawadda bihi. Napa? Apabila dicampur sesuatu yang halal, ya, yang halal dan suci lalu merubah aromanya dari benda tadi tapi tidak merusak sifat air, maka fala ba'sa, maka tidak apa-apa, ayyatawadda bihi, maka wudu dengannya tidak apa-apa. Cekak mamang panjenengan ambu kaporit titik, oh gak sah, kaporit gak sah, sing gak oleh sampean wudu banyune panas. Melicet kabeh sampean.
juga haraman bahaya. Nggih niki nang gawe bayu panas ya akhir gak wudhu sampean ya niki para hadirin rahimakumullah. Kecuali air bau kaporit itu nggih sampean alergi nggih, misale ambu kaporit terus batuk terus alergi, tidak boleh dipergunakan sebab alergi. Apapun yang sifatnya benda itu walaupun suci tetapi mengakibatkan diri kita tambah parah penyakitnya, dampaknya tambah jelek, maka tidak boleh dipergunakan. Intinya PDAM yang berbau kaporit, tapi guru kula nambahi lek banyune lek ambune kaporit nemen sampai nyingklak irung, paham nggih? Sampai apa? Irung itu tidak boleh. Nggak sekedar bau saja boleh. Itu kata guru saya. Kemudian yang ke-9 wadukhulul wakti, dan masuknya waktu sholat. Ini maksudnya panjenengan ketika sebelum masuk sholat tidak punya wudhu atau berhadas, maka sebelum kita sholat maka wajib berwudhu terlebih dahulu. Yang kedua, panjenengan masih punya wudhu dan tidak batal ketika masuk waktu sholat, ya tidak perlu wudhu kembali, tetapi sunnah memperbarui wudhu. Bu, lek wudhu maneh itu niate kok oleh lirafil hadas. Sampai sing duwe suci belum hadas wudhu malih, maka niatnya ngeten mawon, nawaitul wudhu'a lillahi ta'ala, cekap pun sebab sampean tasik duwe wudhu, tasik suci belum batal, beda niat. Loh, lek gak ngerti terus pundi irafil hadasil asgori, wis gak apa-apa gak ngerti. Agama niki wis gampang, wong gak ngerti aja dipaksa malah kacau. Nggih nggih ya. Ya. Ya, di fikih itu ada air musammas. Air musammas ini air yang kena langsung sinar matahari. Tidak ada air panas akibat dimasak. Jadi panasnya air yang makruh, Pak, makruh nggih, adalah air yang langsung kena sinar matahari dan panas. Itu air musammas. Jangan dipakai, ya. Kemudian jika air godokan, ya, kemudian setelah dingin, apakah merubah sifat air? Tidak, bahkan diminum boleh kan? Berarti tidak merubah sifat air, ya, boleh dipakai wudhu. Yang ketiga, air panas dicampur air dingin boleh. Boleh sebab apa? Itu bukan termasuk musammas. Bukan termasuk musammas air. Lah, ketika misalnya tandon, ya, tandon di atas musola nggak ada atapnya, itu langsung sinar matahari nggih, misalnya nggih. Apakah kemudian anget? Apakah musammas? Ulama beda pendapat. Tetapi Syekh Nawawi Al-Bantani dawuh sing dimaksud musammas adalah air yang tidak ada penghalang, langsung kena sinar matahari dan panas, itu tidak boleh pakai wudhu sebab membahayakan, soalnya panas. Okay. Boleh Pak. Kenapa boleh? Tadi air mutlak, air minum dipakai wudhu, maka boleh. Air mentah dimasak, ya, kemudian dingin dipakai wudhu, maka sifatnya sama dengan air minum tadi, maka boleh dipakai wudhu. Bening digodok bening malih, ya, tidak mengurangi
sifat air, maka boleh dipakai wudu. Yang makruh adalah air yang panas atau air yang hangat-hangat menyakiti kulit. Itu yang makruh, Pak. Bahkan dihindari sebab menyakiti diri sendiri. Ya, jadi yang musamas itu adalah yang terkena sinar matahari. Itu yang diatur dalam fikih. Air penyulingan, air godokan, air normaleh dan sebagainya itu boleh digunakan sebab tidak merusak sifat air. Air godokan entah dengan api, entah dengan api listrik, ya, itu kan pada hakikatnya perubahan zatnya sama dengan proses penyulingan, sama, ya, pembunuhan kuman, ya, dari tidak diminum menjadi bisa diminum, itu penyulingan, boleh, ya. Wallahu alam, itu yang saya tahu, ya. Para hadirin rahimakumullah. Nah, kemudian untuk orang yang nyun sewu beser wonten beser. Lek wong beser niku ngeten mbok beten. Sampeyan penyakit apapun, kondisi bagaimanapun tetap wajib sholat sampai kita disolati orang. Hati-hati. Sakit apapun kita, walaupun matanya berkedip, seluruhnya nggak bisa, mata berkedip, silakan pakai sholat. Ini yang banyak keliru. Tetap wajib sholat. Nah, lek wong beser, apa beser itu? Beser nguyuhan, gak iso ditahan. Dalam fikih niku diatur namanya daimul hadas, orang sing selalu berhadas. Titik ngoyo, titik ngoyo, titik ngoyo. Ditakoni koncoe, "Cak, sampean gak sholat, aku nguyuhan." Engko najis kabeh, gak sah. Lho, ayo golek ilmu. Lek daimul hadas, wong sing langgeng hadase itu disamakan dengan salasul baul, orang yang tidak tahan kencing. Di fikih niku benten, tetep wajib salat. Ngeten dalam mazhab Syafi'i. Sing beseran termasuk yang saya Bu. Imam Nawawi dawuh termasuk wong wedok istihadah. Nggih. Ketika masuk waktu salat harus wajib. Sing ngoyowan sing beser lek wudu wajib sudah masuk waktu sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung wudu. Tapi sebelum wudu siji sampai bersihkan kelamin atau anunya seluruh sampai bersih. Kemudian yang kedua dipempesi, ditutup dengan rapat sekiranya tidak menetes. Yang ketiga langsung wudu dengan segera, gak oleh pelan-pelan, segera. Pokoknya terus menerus sampai selesai. Dan dipakai untuk satu sholat fardu, ya. Kemudian misalnya panjenengan beser lek iso lho nggih, cuma gon larangan lek iso ojo jaman nang ngarep nang buri lho, jagani Pak. Lah ketika wong nguyuh Pak, wong nguyuhan meskipun sholat tetap nguyuh lho nggih, wong beser. Sing sering niku napa pas napa sujud. Iki kadang medal. Bagaimana hukumnya jika sudah wudu, ya? Kemudian ketika sujud niku keluar. Ulama ngeten. Kalau itu keluarnya sedikit dan tertutup di dalam pempes atau dibuntel dengan apapun, maka tetap sah sholatnya. Sah sholatnya. Kecuali ketok netes motoh nok lantai atau ketok di jelas, itu baru batal. Tapi kalau netes dan itu di dalam pempesnya dan tidak keluar, maka tidak batal. La i'adata alaih, dan tidak usah diulangi, kata Imam Nawawi. Cuma niatnya benten. Lek niat adan nggih, titik nggih.
Lek niat wudu li rafil hadas nggih. Lek sampean beser kanggo salat niatnya nawaitul wudhu'a li istibahatis shalah lillahi ta'ala. Lek gak Arab cara Jawa niat ingsun wudu kanggo ngelakoni salat lillahi ta'ala, boleh sah salatnya dan tidak usah diulangi. Lek beser nang mburi Bu, ojo nang ngarep. Nggih, paham nggih? Tetap wajib salat. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna ilmal Qur'an wa 'allimna ilma la ilaha illallah wa 'allimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyatal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad